Ah ja, dat staat erbij. Oei, oei, ja, toch. Wacht even. Dat staat hier. Dat staat toch niet. Ja, die stond. Maar waar staat die? Ja, staat daar geen bladzijde bij? Ja, 1235. Remo, ga jij nu alleen antwoorden of is dat één persoon die antwoordt weer? Ik vind niet, moet ik even vragen. Dus? Ja. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Dio, te vicina causa mea, vincente non sancta ab homine iniquitoso erube me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repulisti et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Offidebo tibi in cithara, Deus, Deus meus. Quare atis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor a Dio omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, beati Michaeli Archangeli, beati Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis, nobis tanto peccavi inimicum ratione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et demissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et demissis peccatis vestris, perducat vobis ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sacerdotes tui, Domine, innovant iustitiam, et sancti tui exultans, propter David servum tuum non facias faciem Christi tui. Memento, Domine, David et omnis mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdotes tui, Domine, innovant iustitiam, et sancti tui exultant, propter David servum tuum non avertas faciem Christi tui. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus excelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui perennem gloriam sanctissimi confessoris tui atque pontificis Huberti animae contulisti, pressa quaesumus, nos eius apud te ita patrociniis adiuvari, ut cum eo vitam possideamus aeternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Hebraeos. Fratres, Plures facti sunt sacerdotes, id circo quod morte prohibeberentur permanere. Iesus autem, eo quod maneat in aeternum, sempiternum habet sacerdotium. Unde et salvare in perpetuum potest accedentes per se metipsum ad Deum, semper vivens ad interpellandum pro nobis. Talis enim licebat, ut nobis esset pontifex, sanctus, innocens, impollutus, segregatus a peccatoribus, et excelsior caelis factus, qui non habet necessitatem cotidie, quemadmodum sacerdotes, prius pro suis delictis hostias offerre, deinde pro populi. Hoc enim fecit simul, semel, se ipsum offerendo. Iesus Christus Dominus noster. Deo gratias. Sacerdotes eius induvam salutari et sancti eius exultatione exultabunt. Illuc pro ducam cornu dabit: Paravi lucernam Christo meo. Alleluia, alleluia, iuravi Dominus et non paenitebit eum, tu es sacerdos in aeternum secundum modellum Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Vigilate, quia nescitis qua hora Dominus vester venturus sit. Illud autem scitote, quoniam si sciret pater familias qua hora fur venturus esset, vigilaret utique et non sineret perfodi domum suam. Ideo et vos estote parati, quia qua nescitis hora Filius hominis venturus est. Quis putas est fidelis servus et pudens, quem constituit dominus super familiam suam, ut det illis cibum in tempore? Beatus ille servus, quem cum venerit dominus eius, invenerit sic facentem. Amen dico vobis, quoniam super omnia bona sua constituet eum. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Veritas mea et misericordia mea cum ipso, et in nomine meo exaltabitur cornu eius. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et elevant potestates caeli, cumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces admittunt deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Hoc est enim corpus. Nobis quoque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formati, oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Beatus servus, quem cum venerit Dominus invenerit vigilandem. Amen, dico vobis, super omnia bona sua constituet eum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus fidelium meum munerator animarum, praeses beati Huberti, confessoris tui et pontificis, cuius venerandam celebramus festivitatem, precibus indulgentiam consequamur. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui te convivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, vidimus gloriam eius, quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Deus, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Est refugium nostrum et virtus, probius a te clamantem propitiis respice. Per intercedendam gloriosam immaculata Virgine Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Mater Ecclesiae precibus effundimus, misericors et benignans exaudi per omnem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequissimam insidias diaboli esse praesidium. Imprecatio Deos supplicantes te imprecamur, tue princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui perditionem animarum propagant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Dus de broodwijding volgens ritus van de heilige Hubertus. Bénédiction de pain selon le rite de saint Hubert. Benediction of bread according to the rite of Saint Hubertus. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Oremus. Domine, sancte Patri omnipotens, aeterne Deus, benedice digneris hunc panem tua sancta spirituali benedictione, ut sit omnibus sumentibus salus mentis et corporis, atque conta omnes morbos et universas inimicorum insidias tutamen. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, panem vivum, qui de caelo descendit, et dat vitam et salutem mundo, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus invisibilis et super alti imperii Rex, immensam pietatem tuam et misericordiam tuam, per sanctum et tremendum nomen Filii tui, supplices deprecamur, ut super hanc creaturam panis benedictionem tuam per potentiam invisibilis operationis infundas, et omnes pariter et monumenta quae in usum et commendum hominum condere dignatus es, cum eis, ex iis acciperint vel gustaverint, haec benedictio, sanctificatio salvet, et a rabie et ab omni noxa et in cursu maligno te protegent et custodiet per nomen Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Presta, Domine, benedictionem copiosam super hanc creaturam panis, ut fiat salubre remedium tum hominibus, tum bestiis adversus rabiem omnesque maligni hostis insidias et laesis et recuperationem sanitatis integris fero sanisque ad conservationem potenter et efficaciter proficiant. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Domine Deus, Pater omnipotens, per quem disponuntur omnia, quae ad usum vitae possidemus, benedic etiam hanc creaturam panis, ad effugandum inimicum arcendamque rabiam ab hominibus vel iumentis, et per virtutem gloriosissimi nominis Iesu Christi Filii tui, quod cunctis malignis spiritibus est tremendum atque terribile, huius panis et aquae usum omnibus sumentibus salubrem fac esse medicinam. Per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Deus, qui laboribus hominum etiam ex mutis animalibus solatia tribuisti, supplices te rogamus, ut sine quibus non alitur humana conditio, nostris facias usibus non perire. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui beati gloriosi confessoris Huberti, pontificis et patroni nostri, meritis diversos saepe languores morbosque deponuisti, concede propitius ut cuncti qui eius implorant auxilium ab infestatione daemonum, a subitanea et improvisa morte, a rabie et ab omni malo ac periculo animae et corporis securiter liberentur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Oremus. Averte quaesumus, Domine, a fidelibus tuis cunctos miseratus errores et saeviandis morbi rabii, quae grassatur in animalia, depelle perniciem, ut corsu suo merito flagellas devios foveas tua miseratione compunctos. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dus dit brood is dus gezegend, en dat helpt tegen hondsdolheid, maar ook tegen alle andere ziekten van mensen en ook van dieren. Ce pain a été béni selon le rite de Saint Hubert, et c'est un sacramental contre toute maladie, Surtout la rage, mais contre toute la maladie, pour les hommes, mais aussi pour les animaux. This bread has been blessed according to the rite of Saint Hubertus, against all illnesses for man and even for animals. Deo gratias.